rong sopi angkang tomon ke thejok penang an kanahok angtan lo ke charli KSA atuma phan meeting toma KSA atum lamklar ki pi men media rong ahi dialong inudari so kok that chipi da kardom pini pranta ma berta longpen nelisa mijuli bepi nonarji tha birdang ton pen Piniani kang sampor phai ki thomalom men tumonar ve ke the hud diphu rong sopi la pen borlang pheralong ki ongdung a hemasar nung la pen school a hemasar nung ki oya jok kisung kachechak na mong ve por nang ki lutpen tomon ar ve sitami nang ki dopang chengsi Piniani kang sampor phai ke thomalom men tomonar ve ke the hud diphu arong sopi hemrit pen danglok paisong he hui penangan nahok donlo Lason tak taksi Diphu Medical College nung kedo Sirkangnep LP School a hemasar nungta ang ton pen ki oipon plangon jok school a hemar lo kedo penang ana sonamong na hoglo non lo ke thangoya pora hut prabjin pen KAC atum nangselam thua sonte meparji pusi school managing amai phu Soron Singh be hin pen kachoningri padopon dak arwe the mane pini baji thom alom arwe jang bangso tumone the na joksi bangso school open plan lo so bangso school la bangke polling station 257 so polling station ke asi Sirkanep LP school men ke pendak bangso ting oi plan bana phi collection son topik lo chali asomar tum market tab abuhi lapen teacher tum register copy apin sang mukhata luxon lo apin school uniform mukhata cham iklab lo apin ge nitum la ni SMC president hoi pen CM phan kachuni bang labang lo betin la song bong prabjin pen labang so school uthot na kim pi thion se chuni ro lapen tu education department himen tame support of bizin to bong si chuni ro Halapu borang phera hawaranata borsing terang dhansing chinthong seteng teron la pen rupsing timunga tuma hemta bangso atomon ke thea hut a hemasar nung ke oipon erajok KACCEM tuliram rong hanga phansi tongse kot ka chhar jak thek jia phan nangrap dun thaposi kachoningi padupon tamon ke thep na jok emerit tamon ponrab lo lasi jo तुलिया वहाँ पर पिने अकेला अपना पी में नहीं पुसी नीचे थे लो जो नीली हम पिनिया तमन के थे नीली हम दो थाई वे पिन वाला पेन नीली तुम हन अन का चितना नता हन अन तुम थाई वे ला पेन नीली तुम के संग देम ता संग थाई वे नवे ता दो थाई असी सार के हाय तुलिला मरंग हंग नंगराब दुन था नंगराब दुन नहर पेन से नंगराब दुन था पुसी नी नंगराब दुन जी पुसी नी जे थे लो News report Prasanansi Karbi Anglong live Angtan kacharia KSA atuma phanke nitum me thengtong KSA Diphu district committee hin penke thangnatta kapinrem ponawe bonta angtan kacharia KSA abidi sarpo ke JI kathar henlu pusi madha prongphar pherangke amayalong jongpon Non malom Ratchare asai claim bang lapen KSA claim bang atumang bong social media long amithang methang Facebook a page pen live along penang an char boxi lam chepang jar dolo Lason se kedamtang ni thong clear prang 6 schedule live pharohini ra isiang dengalong hamphang aswang atum ke 6 schedule ahotor mate kheyang bong kapachar go dujia saisi ke claim pu APHLC amai phu jai kathara hin pen hamphang aswang atum aphan nakar bogalam nitum karbi lo chole aswang pen ke charcha un e pusi jangmi po ni phai cap arni methang asa hemalong phirang kya mai ke pha hun madha prongphar ninje 201 APHLC 6 schedule live bolo how that Jai Kathar kaning je bang pelason halo
only KSA banjot kali hala da kaning jeke katu kawe la dakar biang ki don ham phanga so phal tame hala ke pondo jala ni la poson se kining je KSA mate la pen ham phanga so tu ke hala jitu doktor nomor momi la phan ke parem ji pomen pen akapne la phan khor ke pidun ke lage tribal angbo lake ron ke paduji phan se la kalang litum ala son abidi se claim mo pusi alang ni jaya ka thapan ha KSA mate ham phanga so tu bonar bog rasini tung la bang so na kar bogala ke litum che chak che la pen dak phan la bang so ke paman ku la mang ke thana bang ke ing to nam bo pusi ni nang tum achidel hoi pen ke thaning tu Kedam tangar ni anke Guwahati lo charli akese pen danglok angtan ka charli akese anke nilitum met hengtom akese aro saidela bonta pini ke thek thulong ke angtan ka charli kese ke do an tiripia mai kache manlong lapke komara bidi loputa herang ke amai along ninje pon kedam tanga por hu ladak difu Samsung sing intia long 24 plus kese galok ke hada ke penangan ke ese tu dolo ke jiji ke ese pen chenglok NKC pen chenglok lamding KC pen chenglok jurat KC pen chenglok jai katha long sudala lo lake chini ro lake daksi chenglok dam lo lake advisor chenglok dam lasi mitum la poson se lam thai ke pakar kang tung lo je alang liphan ni tum hek dak lo lake tumalong sido bukan ke chini lo News report Rosananse Karbi Anglong Live Kardom Niliman Manof Kramsa Karbi Anglong Labor Union Pen National Program mate elitum labangso Medi International Day laso apu thaksi nilitum Karbi Anglong Labor Union Pen kedengponji do lasi elitum Karbi Anglong kedonarat laitum West Karbi Anglong aphansi tame nangche tongdon pet nangji pusi neli langlitum aphan nang pachini iglo athema elitum aphan lapuson ke theklong le pen kachin ne pen ajoksi elitum lapuanar ni sitame manghu manghalo lase nanglitum aphan neli labangso nangche tongdon pupusi kadowe phanta na training ri adim bangke West Karbi Anglong dongkamukam langhan LP school along Kardom Men media rong ahidia long kok that kachipidet arisu anuparna microfinance along sai ka choklem dun pen prek jamarong along tangka ki hangdam abang phupusi pangthek pon West Karbi Anglong jengkha pipiangkang men meji lapen khandajan adak ahidiang bong chiria rong along kok that kachipidet abang phu nilokanta bordoloi abang arpum longpon Bangso Puthak, Longka Longkido, Anapurna, Microfinance Manager Hinpen, Ketan Ponatenke, Alangli Anardo, Tanka Kirunga Sai Chiklem Edpen, Tanka Kido Anta, Longka Asahemalong, Hodai Tikangsi, Morigawan, Ahem Gasedamjia Pan, Jetantikanglo. Bonta, Ahem Chedam Desi, West Karbi Anglong Anatuki Bangrongki, Manghumi Melam Binonglo. Lasiko pia potsi kok that kachipilone laki chini un elang pusi ningje pong to company asa Annapurna Finance hoy Annapurna Private Finance to teo FCO hoy field credit officer to joa kali teo ke asila duty korise ঠিক আছে ডিউটি কৰি ক্যাশ কালেকশন কৰিছে জমা দিছে তাৰ পিছত teo after 6 pm after closing teo মানে ঘৰত যাও বুলি কৈ গৈছে খালি এই কথাটো ঘৰত যোৱাৰ পিছত আজি খবৰটো পাইছো Pulis atom kapachini ponatenke apran kedam joyabang phu kachepon AS21 80906 Glamora bike pen kenang sot alu he huike longpono bonta birta kedok boma por hut anke abang arpu jengkha pulis atom chepari dengdam lo pusitame magistrate abang adi maklong along kile dam dedet langa jok abang arpum ke maduta paphuda mabang awilang Kheroni pen mohonteron Karbi Anglong live Mahamaya constituency ka parlo Virwar Ram Hansia rongkedu ingtia sordet tirim karjong kapang thirasai ningkan ke thomke chok arani katalon padopon
Mahamaya constituency ka parlo Josemet Virwara Hawarlong ke do Ram Hansearong Amikar Kamsing India Hemalong Hansearong ke do India Sordet Atirim Karjong Kapang Thirasai Ningkan ke thom ke chok arani Katalon Padopong Hako Phusar Phisaraka Yahud Aronaban Kirima Karbia to Majutang Nimroko Mateng Pensi India Sordet Atirim Aphusar Phisara to Makarjong Kapang Thira Pharman Ram Hansearong Asar Lapen Klengdun Klengsarpo Anparda Pherangke Chinthong Asara to Maphan Horbong Horthepen Chepar Juponsi Hako Phusar Phisaraka Yahud Ram Hansearong Along India Soratum Phusar Phisar Mate Ovi Potro Troxia Prang Kalitang Ahom Inti Lapen Kalitang Kadom Terang Pia to Masupo Kalitang Sarmung Inti Lapen Kalitang Bandre Terang Pi Alang itu Masupo Akleng Siabang Kalitang Pondit Inti Alang Like Nogaung District si Lo Charlie Dunpen Vorengawar Sai Chepalong Dun si Choklem Chodam Dun Bomahud Kedamtang Ningkan Parusir Kebra Pli Kebra Ner Keba Ningkan Nogaung Hawaralong Ingchina Dolong Kaselam Chengahud Adung An Dolong Kikin Kerang Kelang Dunamat Dolong Ano Jok Pipen Nun Ponrap Tetlo Lasin non anke pinangana ove pardet penapi Ram Hansearong gidu India Sordet ahin pen Kalitang Pondit Inti Lapen Phusar Phisaran Parta Arnam Arni Keplang Dangabang Pubang Piatuma Phan Arhi Arji Thek Thealarsi India Sordet Atirim Mate Akarjong Kapang Thirasai Kedamtang Ningkansuri Hinira Kresir Kepaning Kanpen Ram Hansearong Amikar Kamsing India Hemalongsi Aningkan Wangta India Sordet Atirim Kapang Thirasai Dengpon Bomlo Lapen pineng aseng kana bangke ningkan ke thom ke chok tirim kangduk arani katalona sai dengpon lo Ram Hansearong ke do India Sordet chingrum pet pensi ke chengsi tirim karjong kikur lapen kangdukamo japon linsi lapen arnam arni ke plang anabang pubang phiatuma phan long e songponsi kaddo kabipen tirim kangduk ke patam jalin ponlo labang so apam lempon aje kini memang pon assistant lo jadi si army bang kala ke 2019 an conference ke pangceng pon lo ila penang bong abang ke 2020 ani kan jadi aku non pinning 2021 Lasoapi Riso Ejang Aklimang Par Sarpu Sarpia Tung Doan Setami Milur Kai Ponsi Akarjong Kapangthir Kapaklar Lapen India Sor Atiri Mahir Jumi Asaya Modo Anta Deng Ponsi Kijutsia Bangke Hako Arona Teng Lunkan Lapen Kaddo Kavipen Cholin Junlin Avarsai Setami Deng Ponsi Sayang Deng Mesen Pen Pachun Ponlo Denarong Pen Vikram Teron Karbiang Long Lai Tang Devini Prime Time Birta Ke Lapon Sikantoni Lo